tutup. Unboxing Nagako mesin penutup kelas manual. Dibuka. Susah aja. Bungkus rapi. Kapalnya tuas ada. Buku panduan. Garansi. Apanya? Sip lah pokoknya. Beli. Oke, tinggal dicoba untuk operasionalnya normal atau enggak. Namun masih normal dan bisa dipakai. Ini juga masih baru, mudah-mudahan. Oke, terima kasih review, tinggal nunggu diuji coba. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.